Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya kissú hotá hoiyúm Bangladecór kemor. Bangladecór kem, Leda kemor, 24 lombor kem. Ei thenor bollokor kissú hotábattára hoiyúm. Fura duniyaye fúniyóre kissú amol goríba buli añí acá gorír. Hon hotá buli hoilé, ei thenor bollokor hodún añárar Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol 24 lombor kem. Tóile ei kem yíanor hárinna hoóde uggúa bái Harun. Tóile Harun bái, tuñí kissú ki gorór, ki no gorór, ín añára fúnir. Tóile alhamdulillah, tarforó social mediar mazé onorá ziín niki añárar maa boinain baf báiyain ókkol, añárar activist ókkol asó, iín beggúne ekkána gorí, yián ekkána gorí fúniso, ekkán video añí tuáñrare pec gorír, yián ekkána fúniso. Murubbi sáb, assalamu alaikum warahmatullah. Ki somosya? Tuáñra dol hál loi ore? Añáttu manúic 10 zon asé, ere fañs zonor dóri. Ar fañs zonor data kiyá no mare, hon koi no der. Aijja 6 mac óibo hom mare. Te fañs zonor data no mare de, inolla mani zate commission haçi félai de tará. Hoi de mare. Toi tuáñra 10 zonor mare ki fañs zonor data maijjó niki? Na, kessú no gorí ere. Mane 10 zonor mare, mane fañs zonor data no maro, 10 zonor no maro. No mare, no mare. Toi assalamu alaikum warahmatullah. Mac sáb, ki óiye de, somosya ki ere? Ere asé Leda kem, añára kem 25, 24, baade asé Leda hoó de yíanor mazé. Toi ehón asé AIC bor donor selor ofis zenan asé, hénan ottú asé, age 10 zon, ancto zon illa maincóre, héndilla maincóre asé, eddok eddok soil asé, donor asé, zenna niki, ite niki nanda? Harun. Harunya asé, Harunya ite asé, maincóttu asé, hári hári levelor volunteer di diyóre. Hín asé, tarfor mazé asé, bazare bazare asé, te besi feler. Ehón asé, maincé asé, beçiyain asé, hín hoiye, tinno sairba asé, beçiyain asé maincé. Ín asé, beçi, ina, beçiyain ibare asé, mari. Ar, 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 ín asé, beçi maincé asé, maincé asé, no, ar dui tin mac asé, no. Tuáñra hone maijjé de? Harunne. Harunne tuáñra maijjé, ese solil lagi ora. Murubbi do, murubbi do ho. Onor ki óiye de hon na? Onor, assalamu alaikum. 10 zon maincór mazé fañs zonor de de ration. Ar fañs zonor no de. Ar fañs zonor ín keén gorér de? Ar fañs zonor ín tará hái félai de. Tará hái félai de, tará loi besi félai de. Data no goré de yíanolla. Data no goré de yíanolla gunari loi de. Aiyó. Assalamu alaikum warahmatullah. Walaikum assalam warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí media mazé ze hotágan hoibálla onorár muúntu házir óiyi. Añí óilam de Siyet bolokor mazé Muhammad Shorif añár nam. Aziya ACF or ofisor mazé añára sol suraibálla óloidda kath iín loiyóre aiccí. Aiccí de añár foribaror mazé maa boinain loi só, añár beçi boin loi só, añára ancto manúic así. Ek foribaror mazé, ek foribarottú ancto maincór racon dite de fottí mace addinna sol diyan. Tóile macor mazé sairkán sol faitam. Tóile aziyar yar agottú, 6 mac agottú mace ekkán dito, baade mac furaite abar diyan dito. Tóile mac miliyóre tinnán dito. Ehón céc forkare zaiyóre yar laásottú hoóde 15 din baade baade ekkán ekkán faiba de. Hoóde data mari aile 10 zonor faiba, ancto zonor faiba, data sára zodi aiccó de óile endilla hát faiba de. Héen hoiyóre ítara zeto héen hoiyé añí sual goijjí. Ki data sára maincóre racon no dibar mana goijjé, ki dibálla hoiyé? WFP r ofisor mana ne naki data olare racon dito hoiyé de, ki data sárare racon no dito hoiyé de? Héen hoiyóre añí sual goijjí erar, hoóde ma dari coti yián tu lor, tor 32 Muhammod zari filim. Héen hoiyóre añáre duñrai ainné, yar fore añí maiyafuain zottót, añár zatire zottót, añáre zottót maitto aiccé, añí maiyafuain loi só diya irar, e maiya. Cukuriya, mor báiyain, onora to fúinno video, tóile ebar só, tóile Harun hoódde ítare ki gorá foribó? Harun bái, ek lombor amar first warning tuáñre. Tuñí yó Rohingya, ar ziínoré niki zulum gorór, data zodi mari aile 10 zonor faibi, data zodi mari no aile 10 zonor no faibi. Endilla de tor mukóttu neille bái. Hotá buijjó né? Tor contact lombor óite beggún añí faiyí, añára faiyí. Tóile ziín niki goró tui, iín koumoré koume zulum no goris, tor beçiré, tor fuaindóre hábaibolla cestha no goris. Háilla bínna zodi tui zodi mori zos goi, tor beçi ainde hañdibó de, añár beçaré mari félaiyé, añár beçaré haçi félaiyé, añár beçaré dóri félaiyé, endilla hoibó. Hotá buijjó né? Mohottor beçi fuainde mana no gorér ehón. Ziín niki koumoré zulúm gorór, iín koumoré ziín niki zulúm gorór, iín tor beçi fuainde mana no gorér. Moza moza hái faredde tolla. Hotá buijjó né? Tui óile gom ói zagói. Iín honó tor bor góttu no dór. Tor bafor dinna sompotti besi, ere honó koumoré honó sáaijjo no gorór. Hotá buijjó né? Baár dece der, toré zeén der, ítararé yó der de. Harun, tui kiliyar gorí uñciyar ói zagói. Tui ziín niki maincé kemor mazé giya gorér, soil fallor, hána fina háibolla, racon fottor far, iínor mazé oddók tui hór, ar oddók taráre dór. Maincé kemor báiyainde bordac gorí no faríyoré, bordac gorí no fari, midiyar mazé añáráre hóbor zanaiyé de. Hotá buijjó né? Tóile yíanolla bóli hoóidde hárinna, tui Allar wassé, Allar Rosul báfiyoré, ek din moribí, aijja no moille háilla moribí, háilla no moille fóoru moribí. Yíanoré báfi, nek amol gorí duniyar uottú zaite mone hoilé, koumoré endilla zulúm iín no goris. Tui honó racon iín tui dódde no, tuáñr góttu dedde no, tuáñr zaga zobin besiyoré endilla gorí aniyoré honó dódde no. Hotá buijjó né? Uñciyar ói zagói, ar zodi tottú zodi éçe Bangladecór kemor zodi bát zodi háite mone hoilé, zodi háite mone no hoó, tui gorát ták, hodin gorí faribí, gorát ták, mogor zedin niki toré than diyé, édin than dibar fúañti fúañti tor loiyóre konthák lombor loiyóre hotá hoiyúm añára. Hotá buzí faijjó né? Zibá niki midiyar nam dóijje, íbaré yó gom gorí sais, ar íbar loiyóre tottú zodi bála óito mone hoilé, konthák lombor loiyóre hotá hoi ais. Ar zodi hotá hoi zodi nuaiyós, hotá hoiyó zodi nuaiyós, gomó zodi noós, ar tor din hondilla zaibo de yían, tui nize thár faibi, macór bútor, 15 dinor bútor, tor din hondilla óibo de yían tui buzí faribí. Hotá buijjós né? Harun bái, Harun, bout cúndor gorí gorí dhakir. E hoór honó gail no di. Koumor ziín niki hári hári hái felór, tor beçi fuaindór dhuáñre dhoóñr dhoóñr gorór, iín Alla no cóibo de tolla, toré hojja honókkanottú tui ethek óiyoré honókkan ói faros. Hotá buijjós né? Tor warning di diyanoré tui ek lombor ma amol goríyoré, ek lombor ma amol gorí, tui ore tui acá gorí de gom ói zaibi goi buli. Hotá buijjós né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya News hóbor saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya hóbor ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe goró, like goró, share goró.